Hai, Mam. Malam ini aku bikin bolu nih, Mam. Ini bolu enak banget. Ini bolu gulung. Ini manisnya pas, enak. Dan selainya masih dengan selai nanas ya, Mam. Boleh diganti dengan selai lain sesuai selera kalian aja. Nah, ini bahan-bahannya juga simpel dan ini hanya menggunakan 3 butir telur aja, Mam. Oke, Mam. Mau tahu gimana cara pembuatannya? Tonton terus videonya sampai selesai dan jangan lupa subscribe channel ini. Oke, langsung ke cara pembuatan. Di sini ada 3 butir telur, suhu ruang ya, Mam. 70 gram gula pasir, boleh diganti dengan gula halus. Selanjutnya 1 sendok teh SP, masukkan dalam satu wadah ya, Mam. Selanjutnya 10 gram tepung maizena, 70 gram tepung terigu, pasta vanila secukupnya aja boleh diganti dengan vanili bubuk ya mam dan selanjutnya kocok hingga putih mengembang kental dan berjejak selama kurang lebih 10 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing selanjutnya ini sudah putih mengembang kental dan berjejak masukkan margarin yang sudah dilelehkan sebelumnya boleh gunakan butter atau mix margarin dan butter ya mam Kocok hingga tercampur rata aja. Gunakan mixer kecepatan yang paling rendah. Selanjutnya ini akan aku sisihkan sebagian untuk diberi pasta dengan warna yang lain. Bagian ini boleh di skip ya, Mam. Boleh tidak usah diberi pasta yang lain. Nah, di sini selanjutnya aku beri pasta pandan. Untuk takarannya sesuaikan dengan selera aja. Selanjutnya adonan putih tuangkan ke dalam loyang. Di sini aku gunakan loyang ukuran 22 cm. Nah, selanjutnya adonan yang tadi sudah diberi pasta pandan tuangkan sesuai selera aja. Lakukan hingga adonan hijaunya habis. Selanjutnya ratakan dengan spatula. Atau tetap gunakan sendok yang dipakai ini juga boleh ya, Mam, sama aja. Nah, menurut aku ini udah cukup. Selanjutnya, hentakkan loyang beberapa saat sebelum masuk ke dalam oven. Kemudian, panggang dengan suhu 185 derajat Celcius dengan api atas bawah. Nah, ini sudah jadi, ini bolu gulung kita hari ini. Ini enak banget, warnanya juga menarik. Ini bisa untuk bekal sekolah anak, isian snack box ataupun untuk ide usaha Mam. Bolu gulung ini manisnya pas, lembut. Untuk isiannya bisa disesuaikan dengan selera dan kebutuhan mams di rumah. Dan ini bisa untuk uh, segala macam acara, untuk teman ngeteh juga bisa ya mam. Oke okay, mam, sekian video dari aku hari ini. Semoga kalian suka. Terima kasih.